Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги бу Дьокуускай биэриини көрөҕүт. Билигин биһиги Пригороднай сэлиэнньэҕэ турар 12 нөмердээх оскуола сабыс-саҥа сыһыарыы тутуу дьиэтигэр кэлэн турабыт. Үөрэх аныгы ирдэбилигэр толору эппиэттиир эбийиэги Саха Республикатын Судаарыстыбаннай мунньаҕын дьокутаата Матвей Евсеев генеральнай дириэктэрдээх Арктик Капитал бэдэрээттэһэр тэрилтэ Главстрой компания тутта. Бүгүҥҥү биэриигэ бу Дьокуускай хаҥа хабыс саҥа 12 нүөмэрдээх оскуолаҕа ыалдьыттыыр. Биһиги оскуолабыт историята 1942 сыллаахтан бэйэтин аҕалыыр. Ол иннигэр өрөбүлүүссүйэ инниттэн өссө манна алын сүһүөх оскуолата баар диэн биллэрибит. Ол баран ол туһунан документ билигин суох. Архыыпка үлэ бара сылдьар. Онтон сэрии иннинээҕи эмиэ сэттис сэттэ кылаастаах оскуола үлэлии сылдьыбытын туһунан эмиэ информация баар. Ол баран документ эмиэ хомойуох иһин суох. 42 сыллаахтан манна сэттэ кылаастаах оскуола баарын туһунан бастакы отчуоттар иһин бааллар. Ол иһин онтон хаҕалыыбыт. Бу оскуолаттан историята баай. Оччолортон билигин баар проблемалар тураллар эбит. Ол аҕан оҕону аһатыы, тиэйэн аҕалыы, хайдах үөрэхтээһин. Ити боппуруостар билигин да оттон тураллар. Ну, сылтан сыл аайы тупсан иһэллэр буолла дии условиябыт. 1965 сыллаахха Пригород бөһүөлэгэр урукку дьиэ көһөн кэлэн аҕыс кылаастаах оччолорго оскуола буолан үлэлээн турбута. Онно бу куоракка эмиэ бастакыннан компьютернай кабинет тэриллибитэ. Онно эмиэ үөрэхтээһиҥҥэ улахан болҕомто ууруллан коллектив барыта ол туһугар үлэлии олорбута, хаачыстыба туһугар. Онтон 2003 сыллаах хомуйуох иһин ол оскуола умайан хаалбыта, улахан баһаар булбута. Ол иһин улахан били дөкүмүөн үксэ онно умайан билигин оттон чөлүгэр түһэриллэн оскуола оҕолоро 2003-тэн атын үһүс школаҕа көһөн онно үөрэнэ сылдьыбыттара. Манна алын сүһүөх кылаастар хааланнар билигин администрация баар дьиэтигэр онно үөрэнэн олорбуттара. Онтон 2006 сыллаахха Валентина Михайловна Чулакова дириэктэринэн олордоҕуна бу хаҥа оскуола тутуллубута. Оччолорго билигин биһиги урукку оскуолабыт диэн ааттыыбыт. Бу дьиэҕэ 120 миэстэлээх оскуолаҕа 60 чоҕо киирэн үлэтин хаҕалаабыта. Директорынан ол сыл Александр Григорьевич Подголов анаммыта. Уонна бу оскуолаҕа тэрээһинэ диэн күнү быһа оҕо оскуолаҕа сылдьар диэн этэ. Ол аата сарсыарда өттүгэр кэлэннэр кин үөрэхтэрэ буолар, онтон эбиэт кэнниттэн кружоктар, эбии дьарыктар буолаллар этэ. Онно оҕо күнү быһа сылдьар этэ, онно эмиэ аһылык боппуруоһун туруорсаннар оҕо барыта аһыырын тиһиспиттэрэ. Ол кэнниттэн 2008 сыллаахтан Мирослав Николаевич Афанасьев үлэлээбитэ. Кини үлэлиирин хаҕана манна олус үчүгэй педагогическай коллектив тэриллибитэ. Оскуола иһигэр күүстээх, куоракка биир саамай күүстээх социально-психологическай служба тэриллибитэ. Уонна усталлар, эбии хайдалларыгар эмиэ условия тэриллибитэ. Онтон 2014 сыллаахха бу оскуолабытыгар сахалыы тылынан үөрэтиллэр физмат класстар арыллыбыттара. Бу манна Александр Константинович Чиряев көҕүлээһининэн ити класстар арылланнар, билиҥҥээҥҥэ диэри үөрэнэ сылдьаллар. Уонна оттон бэйэтэ эмиэ биир туспа хайысхалаах, систиэмэлээх класстар буолаллар. Мин бу оскуолаҕа 2015 сыллаахха ананан кэлбитим. Ол кэлэрбэр оскуола биир симэнэнэн үлэлии олорор этэ. Оннук биһиги 2-3 сыл үлэлээбиппит. Ол кэнниттэн оҕо элбээн, икки симэнэ көһөрбүтүгэр тиийбиппит. Ол сылдьан анализ оҥорон көрбүппүт. Бу оҕо ахсаана маннык түргэнник улаатар буоллаҕына, төһө уһуннук биһи икки сменэнэн үлэлиир кыахтаахпытый диэн. Инньэ гынан ол анализ көрдөрбүтүнэн оруобуна бу 23 сылга киирэн биһиги икки да сменэнэн урукку дьиэбитигэр хатаан бытар кыахпыт суох диэн түмүккэ кэлэммит 2018 сылтан бу хаҥа дьиэни тутуоххай диэн туруорсан оччолорго Петр Иванович Ильдиркин бу пригород баһылыга. Айсен Сергеевич Николаев куорат мэрэ оччолорго үлэлии сылдьар депутатскай корпус буолан бу дьиэ бырайыагын оҥотторон үп-харчы булан онтон дорожнай карта киллэрэн бу 19 сылтан 20 сылтан оннук үлэлээн-үлэлээн 21 сылга ахсынньы 10 күнүгэр бастакы хабаайа түспүтэ. 22 сыл ахсынньы 22 күнүгэр бу дьиэ үлэҕэ киирбитин туһунан акт баттаммыта уонна хэтэриллэн-хоторуллан, документ оҥоһуллан, саҥа дьылга диэри лицензиябытын ылан, бу 23 сылга тохсунньу 16 күнүттэн уже бу дьиэҕэ киирэммит үөрэнэ сылдьабыт. Онно бу туппут, дьиэбитин туппут, киэргэппит, Арктик Капитал тэрилтэҕэ бэйэбит махталбытын биллэрэбит. Уонна туох баар дизайнын хайдах буолуохтааҕын барытын уруһуйдаан кумааҕы көрдөрбүт, мебелин барытын талбыт биһи дизайнербыт Ксения Николаева оҕо оскуолаҕа үөрэ-көтө кэлиэхтээх бэйэтин дьиэтигэр курдук диэн идеяны тутуһаммыт бу оннук оҥордубут. Сыл иһинэн бу оскуола үлэҕэ киирдэ. Төрөппүттэр даҕаны, учууталлар даҕаны, оҕолор даҕаны отой бастаан хыбаайа хаайыларыгар итэҕэйиэх курдук этибит. Бу хайдах биир сыл иһигэр бачча улахан дьиэни диэн. Бу дьиэ уопсай иэнэ 5000 квадраттан тахса. Бу дьиэҕэ биһиги хаҥа улахан киэҥ-куоҥ остолобуойданныбыт, эбии спортзалланныбыт, киэҥ библиотекалэннибит, хореография зала баар буолла, музыка зала баар буолла уонна химия, биология, физика кабинеттарыгар оборудование кэлэн биһиги бу точка роста диэн образовательнай кииммит үлэлииригэр эмиэ улахан төһүү буолла. Ону таһынан биһиги хаҥа кабинеттардаахпыт. Бу кабинеттарбыт бырайыак быһыытынан барыта күннээх өттүгэр тураллар. Хас биирдии кабинет барыта интерактивнай панеллээх, үчүгэй дуоскалаах, аныгы мебеллээх. Онон оҕо үөрэнэригэр, хайдарыгар үчүгэй условия буолла. Бу дьиэҕэ кэлэр үөрэх ылтан бэһистэн 11 кылааска диэри оҕолор үөрэнэ киириэхтэрэ. Билигин урукку дьиэбитигэр быйыл капитальный ремонт барыахтаах, билигин конкурс буола турар. Капитальный ремонт кэнниттэн хаҥардыллыбыт дьиэҕэ алын сүһүөх кылаастар киириэхтэрэ. Оннук былааннаах үлэлиибит. Алын сүһүөххэ урукку дьиэбитигэр үөрэнэллэр, онтон бүтэрдэхтэринэ бэһис кылаастан ыла манна бэйэбит бу хаҥа дьиэбитигэр киллэрэбит. Уонна бэһис кылаастан оттон биһиги оҕолору инникилэрин көрөн хайысхалыы сатыыбыт. Ол курдук ити образовательный центрбыт хайысхата естественно-научнай. Онон биир кылааһы биһи естественно-научнай хайысхалыыбыт. Ону таһынан биһиэхэ физмат класстар арыллан үлэлии сылдьаллар. Онно биһи куорат оскуолаларыттан хахылыы хаҥарар оҕолору хомуйан ыламмытын үөрэтэбит, наардаан ылан. Уонна төрөппүттэр, оҕолор интэриэстэрин учуоттаан хайысхалары арыйабыт. Холобура, быйылгы үөрэх ылыгар физмат хайысха арыллыбыта уонна гуманитарнай хайысха арыллыбыта. Инникитин эһиилги сыллааҕын эмиэ токуйдаан көрөн баран биир естественно-научнай физмат эмиэ арыллыа уонна икки класс хайысхатын көрө үөрэтэ сылдьыбыт. 2020 сыллаахтан биһи оскуолабыт цифровая образовательная среда диэн федеральнай проекка киирбитэ. Уонна ол чэрчитинэн биһиги учууталларга электроннай цифровой ресурстары туһанан үлэлииргэ условия тэрийэбит. Уонна то бу пандемия кэмигэр дистанционный үөрэхтээһин эмиэ киирбитинэн сибээстээн, онно туттуллар инструменнары бу учууталлар бэйэлэрин күннээҕи олохторугар, үлэлэригэр туһаналларын эмиэ технологияларын чочуйабыт. Инньэ гынан бу проекка киирэммит оскуолаҕа оборудование кэлбитэ, интерактивнай панеллэр уонна ноутбуктар. Инньэ гынан бу буоллаҕына биһиги оскуолабытыгар учууталларга ханнык цифровой ресурстары туһаналларын билээрибит, оскуола иһинэн бэйэтинэн семинар тэрийбиппит. Ол кэнниттэн хаамай үчүгэй опыппытын түмэн баран атын оскуолалары кытта бииргэ үлэлэспиппит. Ол проекка баар оскуолалары кытта уонна 21 сыл иһигэр куоракка арааһынай семинардарга дьуппут уонна бэйэбит оскуолабыт базатыгар эмиэ куорат учууталларыгар бэйэбит семинар ыыппыппыт. Ол курдук эмиэ 21 сыллаахха алын сүһүөхтэргэ начальнай класстарбытыгар эмиэ перевернутый класс диэн технологияны туһанан бу оҕо уруокка киирэн баран учууталлар истэн олорбокко интернет ситимин нөҥүө бэйэтэ информация булан бэлэмниир, материал бэлэмниир, аны онтугатын туһанан бэйэтэ тугу эрэ оҥорон таһаарар уонна баран учууталы кытта кэпсэтэн онно эмиэ ким тугу өйдөөбөтөҕүн ыйытар уонна бэйэтэ бу уруокка тугу билбитин кэпсиир, оннук рефлексия курдук оҥорон оннук уруоктары аҕалаабыттара, билигин да ыыта сылдьаллар. Хаҥас оскуола кэлэммит үөрүүбүт үрдээх улахан. Хаҥас оскуола киирэмиттэн бу хаҥа оборудованиелары бу ылан олоробут саҥа кабинеккаттан бу интерактивный доскалар хас кабинет аайы тураллар. Бартан төнтөнүкэ холбонор бэйэтэ андроид функциялардаах үлэлэргэ үрдэ үчүгэй бүгүн именно бу аныгы үйэ ирдэбилинэн интернет наада бу маннык доскалар миэлнан буолбакка бу бэйэтэ ручкалардаах бэйэтэ туспа модемнардаах Wi-Fi роутерынан бэрдэрэн бу компьютердарга хайыр онно бу оҕолорго оттон көрөргө курдук үрдээх үөрэнэллэригэр удобнай хаҥаттан бу оборудование ону тэҥэттэн хаҥа столлар хаҥа постар кириэлэлэр диэн барыта тикэрэн тураллар бу компьютердар бу күүстээхтэр вот анара холура оборудованиеларта хаалбыта манна барыта хаҥа тураллар бу двухъядерный процессордаах хаҥа компьютердар кэлэн тураллар. Үөрэх чааһыгар билиннэ дуо бу маннык хаҥа оборудование киирбитэ? Үөрэх чааһыгар аха оҕолорготтон эмиэ үрдээх улахан бу возможность хаҥа компьютерга билин программа хас саҥа программа таҕыстаан аайы ол соответственно үрдүк компьютери ирдиир, түргэн компьютер ирдиир, вот ол оннуттан бу дьэ табыгастаах программалар, үчүгэй программалар, күүстээх программалар дьэ тураллар. Үлэлиирбитигэр онон үчүгэй. Мин манна бэһис классны үөрэнэбин. Биһи билигин саҥа оскуола үөрэнэбит. Улахан баайы ол иһин кыратык хороор буккуллан далаҕын, хороор хүтэҕин, но эрээри үчүгэй баайы. Барыта саҥа, сабыс-саҥа үчүгэй кластердаахпыт, улахан, просторный, үөрэнэрбитигэр олус үчүгэй. Столовай аһаа билигин улахан баайы үчүгэй урукку оскуоланы кытта тэнэтэххэ. Онно саамай үчүгэй библиотека, онно актовый зал. Актовый зал кырдьык үчүгэй театр курдук дьиҥэ. Самое главное столовка демиэхэ. Спортзал иин үһүс этээс, үһүс этээстээх хаамай үчүгэй. Лифтаахпыт. Онно туох оскуола бэйэтэ үчүгэй. Улахан атын-атын кабинеттар бааллар физика, химия, биология. Ол онно бээлэрин туохтаат оборудованиелаахтар. Оны онон эмиэ үчүгэй. 2 тыһыынча сыллаахха биир школабыт «Точка роста» диэн федеральный проектка киирбитэ. Биһи арыллар сылбытыгар «Точка росталар естественно-научного направления» диэн хайысхалаах буолбуттара. Ол чэрчитинэн биһиэхэ химия, физика, биология уроктарыгар маннык курдук цифровой лабораториялары биэрбиттэрэ. Бу лабораториялары туһанан оҕолор уруокка уонна уруок таһынааҕы дьарыктарга практическай үлэлэри, проектный үлэни оҥорорго кыах ылбыттара. Бу манна физиканы, биологияны, химияны үөрэтэр класстар улаата сэттистэн, ахсыстан хаҕалаан 11 класска диэри бары кытталлар. Уонна учууталлар, лабораннар эмиэ кытталлар. «Точка роста» иһинэн биһиги эмиэ куораттааҕы семинардарга, тэрээһиннэргэ барытыгар кыттабыт. Оннуттан бу сотору олунньу ыйга биһи оскуолабыт базатыгар эмиэ «Точка роста» кэлэннэр цифровой инструменнары туһанарга улахан семинар ыытыахтаахпыт. Бу цифровой лабораториялар туһанан биһиги араас эксперименнери оҥоруохпутун сөп. Оҕолорго ол үөскээбит навыктара кэлин бу химик, биолог, чинчийээччи буолалларыгар туһалаах буолуо. Бу «Точка роста» арыллыаҕыттан биһи оҕолорбут химияны, физиканы, биологияны ордук интэриэһиргээн үөрэтэр буоллулар. Уонна бэйэлэрин инники олохторугар ким быраас, ким лаборант, ким бу инженер идэтин талаларыгар эмиэ биир улахан туоһу буолла. Маннык точканы арыйбыппыт. Бу саҥа оскуолабытыгар саҥа химический кабинет бар буолла. Туһунан лабораторный кабинеттаахпыт. Онно бу класска хас биирдии партаҕа раковиналар бааллар химический эксперимент оҥорорго. Тэҥнээн көрдөххүнэ урукку оскуолаттан быдан үчүгэй. По технике безопасности барытын эппиэттиир. Бу класспытыгар наһаа үчүгэй элбэх химический эксперимеҥҥа элбэх маллар кэллилэр. Уонна оҕолорго быдан интэриэһинэй, быдан интерес тардар. Уонна химия өттүнэн билиибит быдан элбиэҕэ. Биһиги саҥа библиотека киирэммит үөрдүбүт аҕай, наһаа улахан, дизайна да наһаа үчүгэй. Анараа корпуска буоллаҕына кып-кырата биир кылааска олорор этибит. Манна буоллаҕына 200 квадратнай метр иэннээх. Аха, наһаа улахан библиотека. Уоннаттан алта зонаттан турар. Бу киирээти кытта библиотекарь үлэлиир зоната диэн. Манна бу каталожный шкафтаах, кафедралаах, үрдээх улахан стеллажтаах. Тэрээһиннэри ыытар эмиэ туспа зал курдук бар, зона диэн ааттыыбыт. Онно оҕолор киирэннэр сынньаныахтарын да сөп, араас тэрээһиннэри да ыытыахтарын сөп, уонна оттон оҕолор ааҕыахтарын сөп. Ону таһынан кинигэ зоната диэн эмиэ туспа, онно уус-уран кинигэлэр тураллар. Оннооҕор подоконникпыт биһэни остуол. Ону үчүгэйдик онно книжный зонаттан ылан, кинигэ зонатыттан ылан бараннар, ону төһө барар ааҕыахтарын сөп. Уоннаттан үлэлиир зона эмиэ туһунан барыта компьютердаах, светильнигэр тиийэ баар. Оҕо үөрэ-көтө үлэлиирин курдук гына барыта өҥнөөх, киһи оттон дьарыктанарыгар табыгастаах. Ону таһынан бу киирээти кытта алын кылаас сүһэх оҕолорго аналлаах эмиэ зона кырачааннарбытыгар кинилэргэ оттон төһө кыалларынан тэрийэ сатаатыбыт. Бэйэлэригэр сөптөөх кинигэлэри, оонньуурдары уонна оттон дуобат игин оонньуохтарын сөп. Так, ону таһынан саамай оттон бу библиотекаҕа саамай-саамай үчүгэйэ кинигэни харайар сир. Бу кинигэни харайар сирбит биоһун квадратнай метр иэннээх, иннигинэн туох баар кылаастарбыт бары учебниктара онно киирэн хараллан тураллар. Онон үлэлииргэ олус табыгастаах уонна бу дизайна наһаа табыллыбыт, наһаа хайда эрэ олох оҕолор наһаа сөбүлүүллэр, киирэннэр хас перемена аайы олох манна сүүрэн киирэллэр. Онно дьэ чуумпутук сылдьын, дьэ ол олох туох бөҕөтө. Үөрүү-көтүү олох билигин ажиотаж бөҕөтө буола турар. Дьэ бу биһиги актовый залбытыгар киирдибит. Бу зал 300 миэстэлээх. Бэйэтэ театр курдук дии. Бэйэтэ театр курдук. Былырыҥҥыттан биһи театр в школах диэн эмиэ российскай проекка кыттыһан үлэлээн эрэбит. Ол курдук биһи педагог доп образования театральной деятельностька үлэҕэ эмиэ киһи ыламмыт үлэтэ сылдьабыт. Дьоннортон барыта кип-киэҥ, улахан. Тэрээһин бөҕө ыытар буоллаххыт манна? Манна тэрээһин бөҕөтө уже буолар. Бу юбилейнай тэрээһиммитин именно ыыппыппыт. Аҕабан ылбытын туолабыт бу үөрэх ылыгар. Оннуттан аас понедельникка Благовещенскайтан кукольный театр уже кэлэн манна алын сүһүөх оҕолоругар представление көрдөрбүтэ. Оннуттан бу бэйэбит оҕолорбут эмиэ күн аайы манна киирэн репетициялэнэллэр. Эппитим курдук эмиэ икки кылаас алын сүһүөххэ, орто сүһүөххэ икки кылаас киирэннэр манна бэйэлэрэ театральнай хайысханнан эмиэ уруок таһынан дьарыктарга кытталлар. Бу маннык кириэһилэргэ оҕо алын сүһүөхтэн олорон театральнай культураҕа үөрэнэн бэйэтин театрга хайдах тутта сылдьыахтааҕын уонна хайдах бу сыанаҕа буола турары истэн, ол кэнниттэн хаалан бэйэтин санаатын үллэстэн оннук тэрээһиннэри ыытабыт. Оттон бу сыанаҕа уже ол юбилейнай тэрээһин кэннэ бэйэм эрбит отчуота буолбута нэһилиэнньэ иннигэр той тобус толору онно пригород олохтоохторо киирэн ол отчуоту истибиттэрэ. Сахам сирэ, Сахам сирэ, Саҥараллар, хайҕыы сирэ. Оттон бу мин эйигин туох да иһин биэрбэппин. Куттуннар кур көмүһү биэрбэппин эн бэйэҕэр көмүс өлгөм дэлэгэй. Уурдуннар күннүү күлэр, күн сиригэр күндү дэнэр. Уот тырымнаах алааһы, оо, биэрбэппин адьаһын. Манна туох баар барыта уратылаах сахалыы. Бэл, бу көтөр былыта мин санаабар сахалыы. Тыал сахалыы куһуурар, тыа сахалыы куугунуур. Күөл сахалыы долгуннурар, сахалыы собо оонньуур. Бу биһи хаҥа дьиэбитигэр хаҥа спортзаллаахпыт. Оҕолор уже кэлэр сылтан икки спортзалынан сылдьан бэйэлэрин эт-хаан өттүнэн дьарык хайдалларыгар улахан условия баар буолла. Биһи оскуолабытыгар Сайдыы диэн военно-спортивный клуб бар. Ол клуб чэрчитинэн биһиги оҕолору волейболга, баскетболга, футболга эрчийэбит. Уонна ону таһынан быйылгыттан спортивный туризм диэн хайысха киирэн биэрдэ. Уонна оттон биһи партнерларбын кытта манна школа бокса диэни тэрийэммит уже хаһыс талын үлэлии сылдьабыт. Олор бу школа бокса иитиллээччилэрэ уже Дальний Востокка, Дети Азии кыттаннар, орох оҕолорбут уорга бараннар, ото үчүгэй көрдөрүүлээхтэр. Волейболга, баскетболга эмиэ көрдөрүүбүт тупсан иһэр хылаайа. Быйыл куорат күрэхтэһиитигэр соторутааҕыта бу ахсыс класстарбыт үһүс миэстэ буоллулар. Онон эмиэ үөрэ-көтө сылдьыбыт. Инникитин даҕаны дальше эрчиллэн, оҕолору айыннаран араас күрэхтэһиилэргэ кыттар баҕа санаалаахпыт. Бу спортзалларбытыгар биһиги пригород олохтоохторугар волейболга үөрэтии диэн программалаахпыт. Онно дьарыктанан баҕалааччылар, улахан дьоннор кэлэннэр волейболга хайдах оонньууру үөрэнэллэр уонна оонньууллар. Олор оннук эмиэ үлэлиибит. Бу спортзал оҥорорбутугар физрук уолаттары кытта эмиэ кэпсэппиппит, өбөлөспүппүт. Уонна то икки көрүҥтэн талан, холобура, НБА баскетбол паркет муостатын уонна бу спортивный линолеумун иккиттэн талан талан баран линолеума ордук эбит диэн кэлбиппит. То есть бу бэйэтэ амортизирующий подкладкалаах. Эп ол иһин оҕо оҕоттоҕуна холобура тобугун иһин тоҕо түспэт. Тон паркекка араас булан эп диэн оҕону эчэппэт туһуттан. Уонна бу халтарыйбат бэйэтэ маннык свойстволаах туох линолеум. Анараа дьиэбитигэр били спортзала иэннэн биир да буоллар оттон раздевалкалар уонна душевойдара кыараҕастар этэ. Билигин оттон бу биһиги хаҥас спортзалбытыгар кыргыттарга уолаттарга туспа душевой, туспа туох туалет хоһо уонна инбэлииттэргэ эмиэ туспа анна аналлаах хостор эмиэ бааллар. То есть коляскалаах дьоннор киирэннэр эмиэ эт-хаан өттүнэн дьарыктаныахтарын сөп условията тэриллибит. Бу оскуолаҕа биир сүрүн уратыта диэн биһиэхэ бу маннык киэҥ-куоҥ хореографическай залланныбыт. Биһи оскуолабытыгар Сайдыы диэн үҥкүү ансамбла бар. Алын сүһүөх уонна үөһэ сүһүөх группата. Эмиэ куоракка буолар, республикаҕа буолар конкурстарга кытталлар. Сочига баран кэлбиттэрэ, лауреат буолан кэлбиттэрэ. Уонна кини сайдыы үҥкүү ансамблын халайааччылара Крылова Ульяна Павловна, биһи алын сүһүөхпүт учуутала уонна Ариан Владимирович Надежда клуб халайааччыта, үҥкүүгэ халайааччыта. Уонна Иванова Айталина Васильевна диэн хореографтаахпыт. Кини бальнай үҥкүүлэри туруорарынан дьарыктанар. Холобура, эмиэ бальнай үҥкүүлэринэн куоракка даҕаны, республика даҕаны уже хаста да кыттан, оҕолор үөрүү, кыайыы өрөгөйүн билэннэр, онно үөрэн-көтөн туран кэлэн дьарыктаналлар эбии. Маннык үҥкүү зааларыллыбытыгар хаамай үөрбүт көппүт отто оҕолор дии оҕолор кэлэннэр манна үөрэ-көтө дьарыктаналлар. Төрөппүттэр эмиэ үөрэллэр. Бу оҕолорбут маннык тупсаҕай залга кэлэн бэйэлэрин талааннарын арыйыахтара диэн эмиэ кэлэн үөрүүлэрин дэстибиттэрэ. Бу маннык дьиэ киирэн биһи өйдүүбүт, биһигиттэн билигин үөрэх хаачыстыбата ирдэниллэр диэн. Ону билигин биһиги учууталлары кытта бу үөрэх хаачыстыба хайдах тупсарар туһугар үлэлиибитий диэн бу идеяҕа киирэ да иликпитинэ, анараа дьиэҕэ олороммут хаста педсовет буолан ааспыта. Уонна бу дьиэҕэ киирэн бараммыт эмиэ ол хайысхабытын салгыы токуйдуу үөрэтэ сылдьабыт. То хаҥа дьиэҕэ киирэн учууталлар, администрация бары өргөбүт көтөҕүллэн, инники өссө үлэлиир, хаҥаны айар, күүс-уох эбилиннэ, ханаа тубуста диэххэ сөп. Уонна оттон оннук үлэлиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит, санаалаахпыт. Саҥа дьиэ, саҥа саҕахтар, саҥа кыайыылар. 12 нүөмэрдээх оскуола саҥа тупсаҕай уораҕайа үлэҕэ киирэн, үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр үөрүүлэрэ муҥура суох. Манан биэриибит түмүктэнэр, хас күн аайы бу Дьокуускай биэриини көрөргүтүн умнуман, көрсүөххэ диэри.